هادي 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 واحد جبتيها من ديال مشاهد. عرفت كاتب غير مشاهد. جيم بيان لا شونسون. مرحبا بكم متتبعي جيم كازابلانكا هنا بالفضاء ديال الاكاديمي ديال النجم الشباب الرياضي اللي كنشكروا المسؤولين ديالها اللي يعني استقبلونا هنا باش نقوموا بهذه الحلقه هذه اللي كنعرفوا بان غبنا عليكم ولكن هذا لاسباب كانت قاهره خارج على الاراده ديالنا. وبهذه المناسبه كنبغوا نتقدموا بالتعازي الحاره ديالنا للمؤسسين ديال جيم كازابلانكا من سي ايوب على الوفاه ديال الاب ديالو من السي عمر شريبي اللي وفات الوفاه الام ديالو للبايا وكذلك احد المؤسسين واحد رجالات المقاومه سي الحاج نودير اللي كان معروف الاسم ديالو مرتبط بالنجم الشباب البيضاوي هنا بمدينه الدار البيضاء. اولا كنرحبوا بالحاضرين اللي معنا هنا اللي هادو تقريبا ولاو يعني الناس ديال الدار هنايا. على اليمين ديالي كنرحب بسي الغوتي ابراهيمي اللي هو المدير الاكاديمي الجديده اوفيسيال ديال نجم الشباب الرياضي البيضاوي. سي الغوتي مرحبا بك. مرحبا بارك الله فيك. مرحبا جمهور متتبعي صفحة الدار البيضاء. سي عمر سي عمر شريبي مرحبا بك وكنعاود نقدموا التعازي ديالنا لبايا الوفاة ديال الأم ديالك ونطلبوا من الله أنك يسلكم الصبر والسلوان. شكرا سي يوسف وكن تحية للجمهور وتحية للحاضرين. Xavier, consultant sportif, encore une fois, bienvenue. مرحبا بك عندنا في جيم كازابلانكا. اليوم غادي نطرقوا عدة مواضيع منها أولا يعني المنافسات الإفريقية اللي كتخص فرق مدينة الدار البيضاء على الوداد الرياضي وكذلك الرجاء الرياضي في عصبة الأبطال. غنتكلموا كذلك على حسينة أكادير ونهضة بركان في المشاركة ديالهم في كأس الكاف. غنتكلموا كذلك اللي هذا موضوع فارض راسه هو الكورونا فيروس والتأثير ديالو على يعني المنتقلات يعني الملتقيات الرياضيه سواء على الصعيد الوطني وكذلك على الصعيد الدولي. وغنشوفوا كيفاش وزاره الصحه غادي تتعامل مع هذا الفيروس. واش غادي تخلي لي كومبيتيسيون افيك بوبليك ولا سون بوبليك؟ هادشي كله غادي نعرفوا من بعد ان شاء الله. نتمنوا ان هذا الفيروس هذا يدوز بخير وسلام على بلادنا. بريميرمون غادي نبدا مع كزافي سانشيز لان غنبداو بالرجاء. علاش بالرجاء؟ لان هي اللي لعبت الجمعه باش ماشي حيت تراجاوي حيت هي لعبت الجمعه والوداد لعبت السبت. كزافي تو الموند بوتيتر ميم لي بلوز اوبتيميست جو نبونس با كو ils attendaient le résultat 2 à 0 du Raja face au TP Mazembe. Les plus optimistes qui ils sont au Chiclata 4 à 0. Voilà qui un bel match avec un début de crise quand بزاف ناس كيعذروا على لي شوا ديال السلامي كان عندنا الطريقه ديالو كيفاش كيتعامل على الشوا كي عنده plusieurs compétitions. وكان النادي كان عنده حتى بزاف ديال الجوار لاعبين بليسي. Donc, quand des résultats difficiles, waha rebhou la journée l'ikbel où les autres clubs ils ont perdu, comme le WAC, ils n'avaient pas gagné leur match et les concurrents directs. Walakin quand bhal hachi li qelti jouj 0 qbel match taatini tqouli ah wach bghiti jouj 0 nqoul lek fin ansigni tout de suite. Non mais au fokmen hachi kan la manière. مازنبي ما شفتوش في التيران. هادشي علاش بغيت نسولك واش يعني ليماج اللي شفنا ديال مازنبي سي دو اكوا؟ واش باسكو لو راجا اسو جيري لو ماتش ولا باسكو بوتيتر كو مازنبي باسكو يا دو جوار كي نون با جوي اي سون يا دو جوار زعما انفلونس اي لو ميليو دو تيران تريزور لي بور دي ريزون ديسيبلينيير ما جاش مي سي ان تري تري بون جوار او نيفو في ميليو دو تيران. واش حيت الرجاء داك النهار الا بيان جيري تاكتيكمون جو بارل وخلات ان تي بي مازامبي ما بانش بهذاك يعني المستوى اللي كنا كون اتوندي او بوتيتر باسكو لو بوبليك تا هو لعب دور. لا على حساب الرجاء الماتش ديال الرجاء اللاعبين الكره الفرقه ديال مازامبي ما شافاش بزاف الرجاء او نيفو تكنيك او نيفو كونسيرفاسيون بال ديالهم او ان فاس منك عندك واحد فرقه تري فيزيك ايزون غاردي لي كونغولي اون لو سي دوبي توجور
شحال هادي من كتلعب مع شي فرقه ديال الكونغو عندهم يتوروندر دي كيلو فيزيكمون سي دي غا بوكو بلو فور صريحين لو ديفي فيزيك ايتي لا دايور انا دي جوار كي سون بليسي اوتاني شاكير خرج ديبي دو ماتش سي دي ديفي فيزيك تري فور مي اور دو ديفي فيزيك كره ديال الرجاء ما عندهمش لي زوكازيون عندنا بروميير شوت اول انا واحد العرجون وحفيدي اللي داروا ماتش ديالهم عندنا شي شعرين دابا بين مالونغو وسلات واحد النيفو هو اللي كنت يشد فركه سور سي ايبول سور سي ايبول دونك لا بالنسبه للماتش واخا عندك واحد اللي ما جاش حتى الرجاء متولي دخل الشوط الثاني ما كانش عطى اون باس ديسيزيف ما كانش واحد ديريكت دار جوج باس واحده اللي ديسيزيف لا الرجاء اللي دار ماتش بارفي بالنسبه لنا سكو جي لو دو ماتش اي سورتو il faut rendre à Selami الخدمه ديالو باسكو السلامي من الاول كانت جمهور يلون كريتيكي علاش علاش لا علاش كيديروا لي جون علاش كيشيد في هاد كومبيتيسيون في البطوله داروا لي جون علاش انا ما درتش لي جون علاش في الماتش بطوله من كاين 10 ديون بينا اسماعيلي والبطوله علاش داروا ليكيب تيب ولكن هادشي المدربين كيخدموا هما اللي يعرفوا لي بلاتفورم دي جوار هما اللي يعرفوا هذاك اللعاب il faut qu'il joue chaque 3-4 jours à Dakla pour garder du rythme ou d'abord Adin Chouf si le résultat que contre Mazembe était plaidé en sa faveur غادي نشوف هاد السيمانه لو ماتش روتو ان شاء الله نتمنوا يكون خير جوستمون قبل ما نهضروا نتكلموا على مازال نتكلموا على الوداد مي الغوتي كنذكر بان انت هو المدير ديال الاكاديمي اوفيسيال ديال ايطوال جونيس كلوب انت بالنسبه لك الماتش ديال الرجاء 2-0 واش كنتي كتسنى انت دائما متفائل بطبعك انا جو تو كوني تري بيان اي باش نذكر المستمعين ديال المشاهدين ديالنا وانا السيد هذا المغرب كان عنده 1 بوان وكان كيقول لي هنا كان كيقول لي شوف نو طونسي با المغرب غيدوز لا كوب دو موند سيتي فلاني اونتر لاني 2017 2018 وفعلا في الاخر وي لافي ميم برودوي اون شونسون اللي حنا رددنا فيها ديال المغاربه ديال لاسوسياسيون ديال ناديا بازون وفعلا المهم هادشي باش نقول لك بان السي دائما الى اوبتيميست بون سعداتو انا بغيت نقول لك واش هذاك لو ماتش حتى يعني حنا كاع لي ماروكان سورتو الرجاوي كانوا كيتمنوا 1-0 2-0 بوغ ايسيي دو بارتيغ دون دي بون كونديسيون في لومبومباشي باسكو كوني تري بيان الظروف اللي غتكون تماك هذاك الماتش كي جاك انت انا جو ماتوندي ا سا باسكو جي اسيسي ا دو ماتش اميكو ديال الرجاء سو لا ديريكسيون ديال لو جون سلامي كي ا ان فيزيون تري تري بريسيز و سي ان نوم هو رجل موقف دابا باسكو عنده ان فيزيون اكتواليزي و سي دو لافونير où j'ai vu les jeunes talents qu'il a intégrés durant les matchs IMECO et j'étais pas surpris des résultats parce qu'il y avait des... Quand une marge de progression. Quand une marge où on les a déjà supervisés à travers plusieurs matchs, notamment les deux matchs IMECO qu'il a joué contre l'Étoile, ici et au club du Raja. Et c'est des éléments qui promettaient à la première vue. Donc pour moi... Donc il avait raison, Philoul, parce qu'on l'avait un peu critiqué non, pour ça. Non, on est de cette école de recrutement et d'encouragement des jeunes, ouais. Parce que le public doit savoir attendre, il faut produire, parce que pour... savoir attendre, les... Il faut savoir attendre, il faut savoir produire, et Slami, il est de cette école-là, de cette école qui est Rajaoui, oui, et qui est déjà de cette école qui est Rajaoui, qui a produit beaucoup. À l'image de feu Oscar Ferronier. Donc, moi, j'étais satisfait. Même si le match était fini à 2-0, ou même un match nul, c'était un match gagné pour le Raja du moment où il a intégré des jeunes joueurs prometteurs qui vont prendre la relève. Parce que, comme vous voyez, les mercato, ça vaut très cher. Ça devient et pour gérer une équipe, ils sont temporaires. Parce que même si vous avez la possibilité d'acquérir des grands joueurs, c'est temporaire et ça appartient pas à la maison, ça appartient pas à l'école. Donc, ça. Des joueurs gagnés, un match gagné, deux coups en un seul coup, c'est bravo Selami et félicitations pour le Raja et je suis optimiste pour la suite du parcours. Bravo Selami et bravo aussi à Youssef Sfri et Hichem Abou Cherouane qui font partie ouais, bien du staff, sûr, toute, du staff, toute l'équipe technique. Et très bien, d'autres les joueurs, les Koulloum d'Aou Championnat, la Ligue des Champions. L'expérience. Où ils ont mal équidou, mais les joueurs Chebeb, où ils savent de quoi ils parlent. Parce que les gens, des gens ont critiqué Ben Lisbal durant le mercato, mais le Raja كان طون بور بارلي مع حدراف كانت اوسي اجور وقالوا علاش ما شدوش حدراف علاش ما كيديرش كلاب علاش ما كانوش 300 مليون سنتيم حسن تخرجوا سخان تخرجوا زريده تخرجوا زريده وعندهم ان بوتونسيال انورم وما بحال ديال سي غوتي ديال الفركه و
Hadraf, c'est un grand champion, mais c'est, il fait plus partie de l'avenir, du passé que l'avenir, et il va coûter cher, c'est une star. Et parce que l'appartenance, elle rapporte beaucoup plus que le Ah oui, c'est sûr, surtout au niveau d'engagement. تكلمنا على الرجاء, إلا كنا نعاون نرجع للرجاء, مي دابا نتكلموا على الوداد والماتش ديالهم اللي ربحوا. الوداد الرياضي ربحوا 2-0 النجم الرياضي الساحلي. ملاحظ هو أنه اللي احتل الصف الثاني كلهم ربحوا فهاد لي كارد دو فينال, وهذا كيبين بان ما كاينش الفرق ما بين الصف الاول والصف الثاني. جوستمون الوداد افيك لي فيغاريدو نيسبا سي عمر شريبي, واش كان لي فيغاريدو على لو 11 دو ديبار بعدا, لان شفنا بعض التغييرات. واش اللاعبات الوداد يمكن بانوا لي بيني غادي ينسجموا مزيان مع غاريدو؟ جيتي با دو تو كونفيون بور لو ماتش باسكو جو بونسي كو لا ديسيزيون de dans le de limoger Zoran et de le remplacer par De Sabre était une très mauvaise décision. Et pour une fois j'ai apprécié la réaction pour une fois Yassine Nasseri. Il a commis une erreur en ramenant De Sabre et donc il a corrigé il l'a corrigé tout de suite. Bon, ça a coûté ce que ça a coûté. Bon, il a eu le courage de changer la veille dans la semaine. Bon, ça a eu des résultats. Enfin, directement après la défaite, mais à Barcelone, ouais. Non, mais c'était pas dit qu'il ait le courage. Bon, c'est une grande. C'était très courageux. Ça a donné des résultats. Je pense que c'est l'homme de la situation pour le WAC, parce que le WAC avait surtout des problèmes disciplinaires, des problèmes. Justement, qu'est-ce que tu fais le retour d'il, enfin le retour Naïri ou Rajach ou Ibkri, Rajach Bulmen Garrido, mais Garrido, d'ailleurs au titulaire, fait deux matchs. Breibin, c'était un message pour dire aux gens. Je ne sais pas ce qui s'est passé. C'est une nouvelle page. Il a dû lui présenter ça comme une nouvelle chance. Il a bien saisi. Il a dû avoir les mots justes pour le motiver, pour le remettre. Et les mots justes pour les dirigeants et pour lui. Oui, tout le monde est win-win. Non, Bennara, il a secoué, il a marqué deux buts. Surtout, je pense que Kharjoum, les problèmes de positionnement, qui a raison, qui est le plus fort, qui est le moins fort. Les égos, une crise d'égo. Il a su, dans la semaine, avoir les mots justes pour intégrer un esprit d'équipe. Et puis, moi, en tout cas, 10 jours avant, vous m'auriez dit, je sais, elle 2-0, mais si j'aurais là, signé. Parce que, quand on change un entraîneur, c'est que Koulchi, qui brille bien, Bennara, il s'est haqué. يكون تيتولير دونك فاش كيجي مدرب جديد ما كيعرفش هذا ناهيري كان دار هذا ما كيلعبش هذا ماشي تيتولير عنده سوسا ما كومونس كارون لي في بسيكولوجيك باسكو الراجا من حيدو كارتيرون جابو سلامي سي جو بونس كو كان جات ريمونتادا بون سا ما با في بليزير مي سي Ça n'a pas fait plaisir à beaucoup de gens, mais c'est comme c'est ça. C'est pas grave, mais donc. Mais voilà. C'était du vrai spectacle. C'était un moment historique. Ouais, c'était mondial. C'est mondialement, on a parlé de la remontada. C'est l'image, c'est le match du football marocain. De Casablanca. Voilà, c'est une fierté pour le football marocain. Il y a 10 jours, je disais, c'est dommage que les quarts de finale de Champions League, t'as fait un moment, le Wydad et la Rajane sont en méforme. Donc. Non, mais alhamdoulilah, en méforme, mais ils ont pu gagner tous les deux. Ils ont géré et ils ont acquis leur résultat. C'est un choix tactique leader, par exemple, mettre Hassouni en pointe au lieu de Kazadi, c'est un choix. Non, c'est sûr qu'il a vu des séquences vidéo, c'est sûr. Ouais, il avait gardé le contact avec le Maroc. Anomalies. Au roi, il n'était pas si dépaysé que ça parce qu'il sait très bien l'enjeu. Arf, le Qima de l'Ouidet, Darbe, Arf, le Jomon Viala, Arf, il y a eu une pression énorme parce que quand ils ont traîné le Raja, Arf, Bli, Farak, l'Ouidet, Tahoua, il a un public qui a une pression énorme, surtout au niveau des résultats parce que depuis l'Ouidet, 33 points, elle a stagné Mac, elle a battu la Coupe d'Afrique. Donc il était obligé de faire un beau résultat à l'aise parce qu'il devait le faire devant son ancien employeur, l'Ikat Najm Sahli. Ce qui est important et vrai pour le Wydad et aussi pour le Raja, il ne faut pas qu'ils se croient arrivés. Ils ont eu de la réussite pendant ce match, mais il y a du travail. Tout reste à faire. Mais quand même, ils ont franchi une très grande barrière quand même. La barre était très haute. Les équipes sont de très haut niveau. Il faut pas. C'est n'importe quoi. Ça reste les cartes finalistes. C'est de leur groupe. C'est les détenants du titre. Ouais. Ah ben là donc comme les neuf cartes finales, a été précis, l'équipe a été précise dans toutes ses actions. Les joueurs ils arrivaient à temporiser, il y avait pas cette Ça c'est le travail de Garrido. Ouais, bien sûr, moi, ça faisait 8 mois qu'il me répondait pas Garrido parce qu'il y avait la rumeur depuis 8 mois de son arrivée au WAC, ça fait très longtemps.
Et là, il a liké, il m'a répondu quand il y a eu la veille de que ça se fasse. Donc j'ai dit c'est bon. Mais il a trouvé les ingrédients, il a trouvé les joueurs prêts. Lui, il a, qui était... il est, moi en tant que Rajaoui, et j'ai toujours craint que Galidon entraîne le WAC parce que il est carré, il est, il est rigide, très il est fin tacticien. Très fin tacticien, quoi qu'on en dise, très carré, et il match bien avec le WAC. Là, c'est quelqu'un qui peut... Il match bien avec le WAC, avec l'esprit du WAC, c'est-à-dire une équipe rigoureuse, carrée, avec des flèches devant, avec une équipe qui est organisée, avec des joueurs qui ont de la technique pour remonter très vite le ballon, être dangereux sur les ailes. Et en plus, on se rappelle de la crise au Raja, où il avait fait cette vidéo sur où sont les joueurs, etc. Il ne se laisse pas faire. Et je pense qu'il a signé avec Nassiri, c'est qu'il a aussi carte blanche et qu'il va remettre en place toute cette crise. Tu parlais de la remontada, mais c'est ce soir-là que Nahiri a été mis de côté, même par les joueurs du WAC. Et aujourd'hui, il revient, il te met un doublé en quart de finale Champions League. C'est assez c'est pas rare, facile. Il faut être un crack pour le faire. Justement, Nitz, Omar Likankitskel Mkobeila, il parlait. D'abord, on va parler du match retour. Ouais. Parce que c'est vrai. C'est une bonne transition. Ouais. Il a raison, c'est qu'on ne doit pas dormir sur nos lauriers et dire que peut-être, c'est vrai, la Raja Wak, 2-0, deux buts d'écart sans encaisser, c'est très très important. Mais malgré ça, comment tu vois le match retour, surtout Raja, TP Mazembe et Raja d'abord. Ouais. Pour le Raja, bon, il y a l'aspect hors sportif qui va être très difficile, parce que j'ai écouté le discours de Moïse Katumbi sur Facebook, la vidéo est passée, il parle en français, congolais, Ouais. Et le mec, on dirait que c'est question de vie ou de mort. C'est une déclaration de guerre, là. C'est comme quand le président de la Côte d'Ivoire, il avait mis les mecs dans la caserne quand ils étaient revenus de la CAN. Discours très fort, il les a motivés, mais il a dit qu'il allait tout faire. Quand quelqu'un te dit, le président d'un pays te dit, on va tout faire. Donc il va falloir que le Raja, au côté sportif, je fais confiance aux joueurs parce qu'ils ont l'expérience de l'Afrique. Je fais confiance mais l'extra sportif, il va jouer. C'est un professionnel. On a peur là de l'extra sportif. J'ai parlé avec son agent à Malongo et tout. Il m'a dit, c'est un professionnel. Il va faire son travail, il va jouer quel que soit ce qu'on dit. Qu'est-ce qui va lui arriver? Zama, pour le Shahada, c'est que j'ai demandé à l'entraîneur du TP Mazembe. Zama, il m'a dit sincèrement, Zama, c'est pas un criminel. Oui, se poser la question. Ce n'est pas vraiment un criminel. Je te réfouillais. Ou Malongo, maintenant, c'est un joueur du Raja. Il a le droit de rentrer et sortir du Congo. On verra ça. Inch'Allah, je réduis le Aujourd'hui, au Mazembe, ce qui se passe, c'est que quand Moïse Katumbi était en exil, il y avait des gars qui géraient le club pour lui, dont un que j'ai rencontré. Je ne suis pas rentré dans les détails. Le mec s'est fait virer cette semaine. Il est reparti au Congo avant le match. Et c'est un gars qui est à l'origine du faux contrat de Malongo et d'autres joueurs. Trois autres joueurs sur lesquels maintenant Mazembe est à la FIFA en procès. Donc Hadlom, il faisait la confiance. Voilà, il disait, j'ai signé le. C'est lui qui a fait les mauvais contrats de Malongo. Il a fait des choses maintenant, il est pour viré. Lui et contre le club. Il est convoqué, il va sûrement être viré. Et Moïse Katumbi, lui, il veut que le club soit propre au niveau de la FIFA, il venait tout ça. Que Malongo joue le match retour, ça fait partie. Il y a même un rapprochement avec le Raja à ce sujet pour qu'il se réconcilie. Les procès, c'est toujours mauvais pour un club. Il a pas rencontré les dirigeants du Raja, il est venu à la dernière minute. Maintenant, je pense que le problème est sportif, il n'y a pas que Malongo, et ça fera partie de tout. Tu as vu les fausses infos lancées par les réseaux sociaux du club. On a reçu, c'est la guerre psychologique. Après, il faut faire attention à ton eau, faut la marquer, à ta cuisine, à qu'est-ce que tu fais, les joueurs, le moins de contact possible. En tout cas, sur ça, le Raja va prendre avec lui quelques gardes du corps pour essayer de plus ou moins mettre le Raja en sécurité et Malongo en particulier. Le Raja a pris aussi ses précautions au niveau alimentaire. Je pense qu'elle a pris tout ce que pourraient éventuellement prendre les joueurs en conséquence pendant 2 ou 3 jours là-bas Kinshasa avec des cuisiniers. On prend rien de l'extérieur, même l'eau, tout a été pris en considération. L'eau, il faut la marquer. Il faut pas changer les parce qu'on peut mélanger. Club africain qui a pris 8-0. Vous êtes un peu fatigué, les joueurs. Et à l'occasion, moi, j'aimerais bien saluer un homme de Marangoulouche, d'extra sportif, mais quelqu'un de coulisses, Likan Larahmo Warachid Mosseri, Daïman. Il partait avant l'équipe.
pour essayer de mettre enfin de créer les conditions de réussite pour l'équipe pour Fadnar Karrahmo Ali pour essayer de préparer toute la logistique. C'est un match Rebi pour le match retour au WAC. Elle rejoue à Rades. Un mauvais souvenir. Mais je pense que Yannil Omar sont moins rusés que Tarji. Ça reste moins rusés. Donc ils sont corrects. Ils sont plus corrects. Moins mal réputés. C'est la réputation. Le monde vient Ils sont plus corrects que. Ils sont plus corrects que. Moi, je pense. Ça n'engage que lui. Hein. C'est lui qui l'a dit. Ce qu'il faut éviter, c'est de prendre un but dans les 30 premières minutes. Il faut surtout marquer un but quand il y a mené 2-0. Moi je pense faut pas laisser la balle à l'adversaire. Pour mon avis, c'est que jouer dans des conditions plus ou moins semblables au Maroc, c'est toujours dans l'avantage des équipes marocaines. Lesh les Enna, le WAC dans un terrain Msaoub Mzien. D'ailleurs, elle n'a pas perdu c'est le match. Mais on peut créer un bon jeu et je pense avec des joueurs qui m'habitent de flèche. Badia Hawk et Hdad à gauche, je pense que le WAC, Zama, elle a un coup à jouer. Ou si le WAC arrive à inscrire un but à l'extérieur, je pense que c'est cuit pour l'étoile. D'autant plus qu'avec l'histoire du coronavirus, j'espère qu'ils ne vont pas jouer avec beaucoup de public. Mais c'est cette semaine, je crois que ça n'aura pas encore d'impact. Donc je ne sais pas où je réagis à huis clos ou pas. À huis clos, non, mais peut-être qu'ils vont limiter le. La radio Ikoun, je me rends. Donc Omar Chrebi nous a tendu la perche pour parler du coronavirus, mais avant tout, je vous le demande, Tiani, quand Brind Karben a Hassan Tagadi, Khalkat, Mangouch Moufaja, ou quel Khalkat Nadija Kbira, le Kahira, Belfous, Zel Al-Nasr Libi, Brasm Iyeb, Robouania Ikas, le CAF, Khamsal Sefer, quand on a l'Annal Omar Houssimet, le Moubara Djel Retour, Inch'Allah, le Radkoun, Ousboul Jay, c'est qu'une formalité, je pense que le Hassan Yedest, Inch'Allah, la demi-finale, où elle peut rencontrer qui elle peut rencontrer Ila Dest, Shkoun, Birken, l'Itehiya, Dert Natija. إيجابية جد إيجابية في مصر لعبت مع بور سعيد داروا جوج محسن ياجور ماركا أ دو ريبريز كنتمنى لهم حظ سعيد وإلا دازت أكادير ودازت بركان إن شاء الله وهادشي اللي كنتمناوه غادي يتلاقاو في دومي فينال إلا دازت بركان وأكادير سا فو دير كو أو موان أون أ أون إيكيب في الفينال في لاكوب ديال لاكاف وجو بونس كو وصيف البطالي وأنا ضد بركان عنده واحد التأر أنه خصهم ياخذوا لأن كيبان بأن سرقوا منه النهاية كنتمناوه حظ سعيد جميع الفرق المغربية. On passe. Le meilleur buteur de la CAF, c'est Berkawi qui a fait le titre. Ah oui, dès la hat-trick, donc il a marqué. Et il semble qu'il y a jour, avec ses 34 buts, il va devenir le meilleur. Mohsin Yajour, Lyon, qui l'aime maintenant dans le Berkania. متتبعينا غادي نمشيو للموضوع الثاني ديال هذا اليوم واللي غادي نختموا به هو الموضوع ديال كورونا فيروس اللي مالوغوزمون تعلنات على الحالة حالة واحدة جوسكا بريزون هنا في المغرب ولكن كنتمناو لا ان ليبيديمي دوز بحال خواتها تاع بحال اشوان اند وان وداكشي كله ولكن عندها التأثير ديالها على لي كومبيتيسيون سبورتيف لانهم كتجمع بزاف ديال الناس منطقة واحدة وهادشي سي ديكونسيي هادشي اللي كيقولوا الناس ديال لا سونتي Xavier on a vu enfin on a su derrièrement Benna Fef la Suisse elle a suspendu carrément sa Super League c'est le championnat suisse donc toute la confédération suisse Marie Labouche jusqu'au 20 mars est-ce que tu es d'accord pas d'accord ou est-ce on doit pas céder à la psychose ou là si on prend des précautions comme ça ça veut dire que on cède à la psychose Zama de l'équilibre comment on le fait Benizbal Italie hatta Oma Habsouchi Matchat ils ont reporté des matchs parce que c'est des foyers c'est-à-dire que nous on a le patient zéro on a eu un cas on va voir combien d'autres personnes ont pu être infectées. Mais en Italie ça a quand même il y a eu comme un début de pandémie ça prend ampleur, ouais. Et donc c'est de la eux ils font de la prévoyance. حنا يلا اليوم كاين جامعات المغربيه ديال كره القدم كديروا شي اجتماع على pour étude pour voir qu'est-ce qu'ils vont faire. D'abord حنا c'est le ministère de la santé les radigolux que c'est le machi حنا qui sommes ni médecins ni qui pouvons prendre des décisions. C'est eux qui vont nous donner les directives. Mais l'Isbalana d'abord effectivement Il ne faut pas paniquer. C'est une grippe. Là, déjà, il ne faut pas oublier. On dirait que c'est un. Je pense que c'est un. Là, c'est contrôlé.
Donc c'est les conséquences du coronavirus. Des conséquences économiques. Il ne faut pas céder à la panique et surtout que les gens sont mis à nous rassembler en prenant les précautions nécessaires, se laver les mains, mettre les masques quand il le faut. Et voilà, et ne pas faire. D'accord, voilà. Moins de bises, moins de bises, moins d'accolade. La foule. Hein? La foule. Et quand la bise bzef, on dit salam alaykoum, qui dit bkhir, bas ndouz hada lhala. Quel salut de corona, ouais. Quel plusieurs choses, quel plusieurs choses. Awalan, hadak virus ma sef, on est en plein été, regarde comment je suis habillé. Il est moins virulent, quoique on n'est pas sûr encore, mais on pense qu'il est plus performant. Il se développe pas. Dans des conditions basses. Ou chez Haja une psychose, fil les journaux, Telfaza ou les réseaux sociaux de l'Europa, on oublie que c'est une produit de consommation. Effectivement, elle est virulente, mais elle a autant d'impact au niveau risque de décès qu'une grippe normale qu'il y a chaque année. Après, elle se propage plus facilement parce que les germes sont plus résistants, il semble, sur les matériaux, sur les tables, sur au niveau des postillons. Donc effectivement, moi je pense qu'il faut passer à la psychose. Les autorités font leur travail et les gens qui ont été touchés sont mes... Ils sont un peu isolés. Confinement. Kul am ken la grippe. Les gens qui sont fatigués ou ma qui ont le plus de risques. Ils sont plus vulnérables, si tu veux dire. Voilà. Le coronavirus passe. Il y a 12 ans. Voilà. Et Alhamdoulilah, c'est le cadre de Allah. Mais demain, il le fait. Nous avons dit que parce que. يمكن هاد لا كولتور يعني كتغيب علينا زعما باش نكونوا واضحين حنا المغاربه ولكن اللي ضروره احكام هو انه الانسان ياخذ الاحتياطات ديالو والكمال لله لان حنا الحمد لله هادشي كله مكتب ديال الله ما عندنا ما نديرو ولكن او موان باش ما يبقاش فينا الحال ناخذوا لي بريكوسيون ونكونوا سورتو لو باسي ديال لا بانيك احنا بعدا انا ما جيت باسي ديال لا بانيك ان شاء الله دابا راه الا سولتي الرجوي يقول لك حنا ما كنفكروش في كورونا كنفكروا في لو مونباشي الا سولتي الودادي يقول لك احنا كورونا ما كنفكروش فيها كنفكروا في رادس كنفكروا في لا فينال انا جيبغي بيان اون فينال بوغ كونكلور اون فينال رجاواك والوقت تربح tu as trop, tu espères trop, tu vois, espère bada finale, peut-être 12 ou peut-être 12 raja. Espère une finale et que le raja ne soit pas en face. T'as barré chez les montants d'habits. La vengeance. Une demande, si le raouti, je suis qu'il aime le haut, devrais-tu partager maintenant. حنا نقولوا نديروا لا سيريز سور لو غاتو سي كو بعدا كنعاودوا نشكروا السي الغوتي ابراهيمي اللي هو مدير الاكاديمي اوفيسيال ديال نجم الشباب الرياضي البيضاوي اللي هو استقبلنا اليوم في هذا ليسباس هذا اللي زعما كندعي الناس انهم يجيو يشوفوا شوف تو موندي لو بيانفوني سي سي سكو جو فولي دير بان راه اون ميلونج ار ميوزيك سبور هنايا كاين الوليدات اللي يقدروا يجيو هنايا ويتقيدوا زعما سي با Zama, le prix n'est pas vraiment bon, je ne vais pas faire un peu de publicité. Il y a la gratuité même, il y a beaucoup de gratuité. Zama, vraiment le cadre il est agréable, il y a une terrasse de café, Zama, les mamans même. يقدروا يجيو يتابعوا ولادهم يبقاو هنا لي بابا اوسي دونك كنشكروا بعدا مره اخرى متتبعينا على ايقاع فني غنقولوا مع السي غوتي الابراهيمي مدير الاكاديمي وخا سبورتيف ولكن هو عنده مع الموسيقى كنقول لكم الى اللقاء في الحلقه الجايه ان شاء الله ونخليكم مع ايقاعات الغوتي الابراهيمي مرحبا بكم في لاباج جنب كازابلانكا